agradecerles, buenas tardes, muy profundamente la presencia de ustedes. Espero que nos deleitemos juntos con esta maravillosa fusión que el querido Patricio Orozco ha hecho entre los versos de Neruda y fragmentos de Liar. Y llegó el día en que sentí el peso de los años, como una carga física sobre los hombros. Ya no tenía la energía de antes. Sentí que había llegado el momento, era hora de ceder el poder, dejar atrás la corona y confiar el reino a manos más jóvenes. Pensé que al organizarlo todo mientras aún estaba vivo, evitaría guerras, celos y traiciones después de mi muerte. Se van rompiendo cosas en la casa, como empujadas por un invisible quebrador voluntario. No son las manos mías, ni las tuyas. No fueron las muchachas de uña dura y pasos de planeta. No fue nada y nadie. No fue el viento, no fue el anaranjado mediodía en la noche terrestre. No fue ni la nariz ni el codo, la creciente cadera, el tobillo ni el aire. Se quebró el plato, se cayó la lámpara, se derramaron todos los floreros, uno por uno. Aquel en pleno octubre, colmado de escarlata, fatigado por todas las violetas, y otro vacío, roto, roto, roto. Por el invierno roto hasta ser solo harina de florero. Recuerdo roto, polvo luminoso, y aquel reloj cuyo sonido era la voz de nuestras vidas, el secreto hilo de las semanas que una a una ataba tantas horas a la miel, al silencio, a tantos nacimientos y trabajos. Aquel reloj también cayó y vibraron entre los vidrios rotos sus delicadas vísceras azules, su largo corazón desenrollado. La vida va moliendo vidrios y gastando ropas, haciendo añicos, triturando formas, y lo que dura con el tiempo es como isla o nave en el mar, perecedero, rodeado por los frágiles peligros, por implacables aguas y amenazas. Pongamos todo de una vez, relojes, platos, copas talladas por el frío en un saco, y llevemos al mar nuestros tesoros. Que se derrumben nuestras posesiones en un solo y alarmante quebradero. Que suene como un río lo que se quiebra y que el mar reconstruya con su largo trabajo de mareas tantas cosas inútiles que nadie rompe, pero que se rompieron. Mandé traer el mapa. Ya lo había decidido. El reino sería dividido en partes iguales, en 3 partes. Mi idea era simple, incluso generosa. Cada hija recibiría su porción y reinaría en paz junto a su esposo. Cornualles y Albaña, mis yernos, los llamaba hijos por el afecto que les tenía, presenciarían el reparto. Y como los principales príncipes de Francia y Borgoña aún estaban en mi corte, buscando la mano de Cordelia, aproveché para darles una respuesta definitiva. Reuní a todos frente a la corte, con la corona aún en mi cabeza. Les hablé, les dije que estaba dispuesto a ceder el poder y dividir todos mis dominios, pero que antes quería saber algo esencial. Les pedí a mis hijas que hablaran, que me dijeran cuánto me amaban, porque, y esto lo creí de verdad, quien más me amara merecería la mejor parte del reino. Llamé a Goneril, mi hija mayor. Habló sin dudar, con un tono calculado, pero dulce. Sus palabras me acariciaban el oído, que me amaba más que a la vista, más que al aire que respiraba, más que a la libertad, a la vida misma,
Habló largo, apasionadamente, y yo, embelesado, sin pensarlo, le otorgué su parte, una porción vasta, rica. La coroné dueña de ese territorio, su dote y herencia con el duque de Albania. Después vino Reagan, la segunda. Le pregunté con ternura qué tenía que decirme. No se quedó atrás. Dijo que me amaba con la misma intensidad que su hermana, pero aún más. Dijo que me amaba y que renunciaría a todo placer, todo deseo, todo goce, si no podía compartirlo conmigo. Me pareció un acto de devoción. Le di su parte también tan amplia como la de Goneril. Sentí que todo estaba en orden. Y entonces fue el turno de Cordelia. Cordelia, la más joven, la más querida, la que siempre hablaba poco, pero con el corazón. Pensé que sus palabras me llenarían el alma. Le pregunté con expectativa, ¿y tú? ¿Qué dices para ganarte tu parte? Más rica aún que la de tus hermanas. Ella me miró firme, serenamente, y dijo, nada, Señor. ¿Nada? Repetí. No podía creerlo. Le pedí que hablara otra vez, que no bromeara, pero lo dijo de nuevo. Nada. Le advertí, le rogué. Le dije que si no cambiaba su respuesta, perdería su fortuna. Pero ella, con esa calma que a la vez admiraba y temía, me explicó que me amaba como una hija debe amar a su padre, ni más ni menos, que me respetaba, que me debía la vida, pero que sus hermanas me amaban tanto como decían, porque se habían casado. Ella, cuando se casara, entregaría la mitad de su amor a su esposo, que no podía entonces darme todo a mí. No lo soporté. Sentí que me desafiaba, que ponía límites donde yo esperaba adoración. La herida fue instantánea y el orgullo hizo el resto. Tan joven y tan poco tierna, dije. Tan joven y tan franca, Señor, respondió. Ahí exploté. Le dije que se quedara con su verdad como dote, que la desheredaba, que ya no era hija mía. Kent, mi fiel servidor, rey, hijo mío, pero lo caché con fuerza. Silencio, Kent, no intercedas. Por atreverte a contradecirme, te destierro también. Y si en 5 días no has abandonado mis dominios, morirás. Y delante de todos les advertí a Francia y Borgoña que Cordelia ya no tenía herencia. Si aún la deseaban, que fuera por ella misma, no por su fortuna. Borgoña, práctico, preguntó si realmente no tenía dote alguna. Entonces le dije con seriedad, no, solo su virtud la acompaña. Él se retiró. Pero Francia vio algo más. Dijo que ella valía más por lo que era que por lo que había perdido. Se le acercó con la frente alta y le propuso matrimonio. Te has ganado un rey, le dijo. Cordelia me miró antes de irse. No había rencor en su rostro, solo una tristeza serena. Me dijo, la paz esté contigo, padre. No busco venganza. Te perdono. Te deseo el bien. Y se fue. Dividí el reino, sí, pero en ese mismo acto partí mi corazón. Goneril y Reagan se llevaron el poder y la herencia. Y yo me quedé con el eco de una palabra que aún me persigue. Nada. Mientras camino, la acera va golpeándome los pies. El fulgor de las estrellas me va rompiendo los ojos.
Se me cae un pensamiento como se cae una mies del carro que tambaleando raya los pardos rastrojos. Oh, pensamientos perdidos que nadie recoge. Si la palabra se dice, la sensación queda adentro, espiga sin madurar. Satanás le encuentre troje, que yo con los ojos rotos no le busco ni le encuentro. Que yo con los ojos rotos sigo una ruta sin fin. ¿Por qué de los pensamientos? ¿Por qué de la vida en vano? ¿Cómo se muere la música si se deshace el violín? No moveré mi canción cuando no mueva mis manos. Alto de mi corazón, en la explanada desierta, donde estoy crucificado como el dolor en un verso. Mi vida es un gran castillo, sin ventanas y sin puertas. Y para que tú no llegues por esta senda, la tuerzo. No sé si fue el ruido del portón al cerrarse o el silencio que dejó Cordelia atrás, lo primero que me sacudió. Me quedé un instante en el centro del salón con la corona aún pesando en mis manos, sintiendo que había entregado más que tierras. Me convencí de que hacía lo correcto, garantizar la paz, prevenir guerra entre hermanas, pero ya entonces una sombra de duda me seguía, muda y terca. De falsas astrologías, de costumbres un tanto lúgubres, vertidas sobre lo inacabable y siempre llevadas a cabo, he conservado una tendencia, un sabor solitario, de conversaciones gastadas como usadas maderas, con humildad de sillas, con palabras ocupadas en servir como esclavos de voluntad secundaria, teniendo esa consistencia de la leche, de las semanas muertas, del aire encadenado sobre las ciudades. ¿Quién puede jactarse de paciencia más sólida? La cordura me envuelve de piel compacta, de un color reunido como una culebra. Mis criaturas nacen de un largo rechazo. Ay, con un solo alcohol puedo despedir este día que he elegido igual entre los días terrestres. Vivo lleno de una sustancia de color común, silenciosa como una vieja madre y una paciencia fija como sombra de iglesia o reposo de huesos. Voy lleno de esas aguas dispuestas profundamente, preparadas, durmiéndose en una atención triste. En mi interior de guitarra hay un aire viejo, seco y sonoro, permanecido, inmóvil, como una nutrición fiel, como humo, un elemento en descanso, un aceite vivo, un pájaro de rigor cuida mi cabeza, un ángel invariable vive en mi espada. Mis pasos hacia la casa de Goneril no fueron pasos triunfales. El pueblo me saludaba como siempre, pero ahora algo había cambiado. ¿Era mi rostro? ¿O acaso ya no era rey, sino solo un padre y uno que había perdido a la hija más fiel? Las calles me parecían más largas y el aire más espeso. Había entregado mi poder, pero la costumbre del mando no se borra en una tarde. En el carruaje traté de no pensar. Cerré los ojos, pero veía su rostro. Cordelia, su quietud, su verdad sin adornos. ¿Fue orgullo lo que me cegó? ¿O necesidad de oír palabras que confirmaran mi imagen de rey amado, no solo obedecido? Llegué a la casa de Goneril como invitado, aunque aún con 100 caballeros detrás mío. Me recibieron con todos los honores, pero ya se notaba una rigidez en los gestos, una sonrisa que no tocaba los ojos. Era mi hija, sí, pero algo en su mirada decía: ahora, padre, es mi turno de hablar. No sé bien cuándo empezó a quebrarse todo, pero aquella noche en casa de Goneril fue el comienzo del abismo.
Yo había confiado en ella, en su amor declarado, en sus palabras rebosantes de afecto, pero la fachada cayó pronto. No tardó en enfrentarse a mí con un tono frío, duro, casi administrativo. Me habló de mis caballeros como si fueran una tropa de bandidos. Dijo que estaban fuera de control, que gritaban, que peleaban, que convertían su casa en una taberna. Toleras cualquier cosa, me dijo. Y ahí supe que no hablaba solo de mis hombres, hablaba también de mí. Esperaba que yo pusiera orden, según sus palabras, pero como no lo hice, o no como ella quería, anunció que tomaría medidas. Me propuso, no, me exigió reducir mi séquito a 50 hombres, pero no cualquiera, hombres decentes, dijo, que os respeten y sepan comportarse. Me miraba como si yo fuera un viejo terco, un huésped molesto que había que entregar y controlar. La miré desconcertado. No sabía quién era esa mujer que tenía enfrente. Le pregunté, casi sin pensarlo, ¿vos sos mi hija? Lo dije sin ironía. Realmente era un desconcierto genuino. No reconocía a esa persona. Ella no se conmovió. Dijo que mi mente ya no era la misma, que llevaba tiempo sin reconocerme. Me trató como un anciano senil que había que manejar con cuidado. Era humillante. Todo en ella era juicio, frialdad, cálculo. Entonces empecé a dudar. ¿Quién soy? ¿Estoy despierto? ¿Esto está pasando de verdad? ¿Tengo hijas o sombras que juegan a ser hijas? Le pregunté su nombre. Fue mi modo de decirle, no te reconozco, no sos la que pensé que eras. Pero ella siguió imperturbable. Me dijo que ya no podía andar con 100 hombres, que yo ya no era joven, que debía resignarme. Y ahí exploté. No pude contener más la furia. Grité que prepararan mis caballos. La llamé hija desnaturalizada. Dije que jamás fue hija mía. Y me consolé con una idea que de ese momento, esa idea me pareció salvadora. Aún me queda una, que sí lo es, que sí es una hija mía. Pero Goneril no terminó ahí. Me acusó de haber golpeado a sus sirvientes, de haber creado caos. Y justo entonces entró su esposo, el duque de Albania. Le pregunté si él estaba detrás de todo eso. Exigí respuestas. Nadie me las dio. La furia me nubló. La llamé arpía. Dije que mentía. Y como tantas veces desde entonces, recordé a Cordelia. Cordelia, qué pequeña fue tu falta para que te echara de mi corazón como si fueras una enfermedad, pensé. Me golpeé la cabeza como si pudiera sacarme la locura a fuerza de puños. Les dije a mis hombres que nos iríamos. Me sentía traicionado, arrancado, despojado de todo lo que creía seguro. Pero antes de irme, volví a maldecir a Goneril, a su vientre, a su descendencia. Le deseé un hijo que le hiciera sentir lo mismo que yo en ese momento, el desprecio de quien uno más ama. Sí, sé que fue cruel, pero el dolor me consumía. Salí, o eso creí, porque volví. No podía aceptar que me hubieran quitado a mis hombres, a 50 de ellos de golpe, como si no valiera nada. Albania me preguntó qué había pasado. Le contesté con lágrimas, con gritos. Me hace llorar y eso me da rabia. Le dije a Goneril. La rabia se mezclaba con una tristeza que no sabía cómo contener. Maldije otra vez a mí mismo, a mis ojos por llorar, a todo. Y entonces me convencí de algo. Aún tenía una hija. Cordelia vendría. Vería lo que su hermana me había hecho y la desenmascararía. Volveré, prometí. Y cuando lo dije, lo creí. Que volvería no solo físicamente,
sino con toda mi dignidad. Pero ahora, al recordarlo, me pregunto si en ese mismo momento ya estaba empezando a perderla. No me echó con gritos, pero cada palabra suya fue como una puerta que se cerraba. Hija desnaturalizada, pensé decirle, pero no lo hice. Ya no era el momento. Goneril me hablaba con voz suave, pero afilada. Me pedía que redujera mi séquito, que moderara mi presencia. Me hablaba de respeto, pero lo que quería era que desapareciera poco a poco. Esta es la promesa que me hiciste, quise decirle. Así se honra al Padre que te dio el reino. Partí hacia la casa de Regan con la esperanza intacta, aunque herida. En el camino no dejaba de pensar en lo que acababa de ocurrir. Ingratitud. Criatura de corazón de piedra, eres peor que una serpiente cuando dañas a quien te dio la vida. Porque eso es lo que duele, que no es un enemigo el que te traiciona, sino tu propia hija. El camino era frío y largo. Los árboles desnudos parecían observarme como testigos mudos de mi caída. Pero yo aún confiaba en Regan. Ella era más dulce, más prudente. Tú sabes mejor lo que exige la sangre, el deber de hija. Eso creía, eso necesitaba creer, que al menos una de ellas conservara memoria del amor. Y sin querer, Cordelia volvió a mi mente, su rostro, su voz callada. Cuando le pregunté cuánto me amaba, y ella respondió con sinceridad, yo lo tomé por desamor. Tan joven y tan dura de corazón, le dije. Qué ciego fui. Ella fue la única que me dijo la verdad. Y yo la maldije. Ahora sus palabras, tan simples, me parecen más fieles que todas las lisonjas que me hizo Goneril. Yo, que había sido rey, viajaba ahora como un viajero errante. ¿Alguien aquí me conoce? Este no es Lear, porque eso sentía, que me había convertido en la sombra de mí mismo, sin corona, sin poder y tal vez sin hogar. Cuando vi a lo lejos las luces de la casa de Regan, sentí una mezcla de alivio y temor. ¿Y si ella también me fallaba? ¿Y si el amor de mis hijas no bastaba? Me aferré a lo que aún me quedaba de esperanza. Te lo di todo, recordé. Y también recordé su respuesta. En buen momento me lo diste. Pero el tiempo ya no estaba de mi lado. Solo el viento me respondía. El viento es un caballo. Óyelo como corre. Por el mar, por el cielo. Quiere llevarme. Escucha cómo recorre el mundo para llevarme lejos. Escóndeme entre tus brazos por esta noche sola, mientras la lluvia rompe contra el mar y la tierra su boca innumerable. Escucha cómo el viento me llama galopando para llevarme lejos. Con tu frente en mi frente, con tu boca en mi boca, atados nuestros cuerpos al amor que nos quema. Deja que el viento pase sin que pueda llevarme. Deja que el viento corra coronado de espuma, que me llame y me busque galopando en la sombra, mientras yo, sumergido bajo tus grandes ojos, por esta noche sola, descansaré, amor mío. La casa de Regan parecía desde la distancia un refugio. Tras lo ocurrido con Goneril, cada paso hacia esa puerta era un paso hacia el consuelo.
o eso quería pensar al menos. Al llegar pedí verla de inmediato, pero me dijeron que no estaba, que había salido a encontrarse con su hermana. ¿Con Goneril? Esa noticia me inquietó. ¿Qué tenía que hablar sin mí? Esperé. Y mientras esperaba, el pensamiento me acosaba como un viento que se cuela por debajo de la puerta. ¿Y si Regan también? Cuando por fin llegó, me recibieron en una sala grande, pero fría. No había música, no había calor, solo rostros atentos, calculadores. Allí estaban Regan y Cornwell, su esposo, y con ellos Goneril. Hija mía, le dije, vengo buscando el cariño que me ha sido negado. Tu hermana me ha tratado con dureza. No puede esperarse de un anciano que soporte semejante ingratitud. Estoy viejo, sí, pero aún siento. Necesito reposo, necesito respeto. Pero Regan no fue lo que esperaba. Te pido paciencia, padre, me dijo. Tal vez Goneril tenía razón en algunas cosas. Has traído contigo demasiados hombres y tal vez tus emociones han sido demasiado intensas. ¿Tú también, hija mía? Le respondí. ¿Tú, a quien di la mitad del reino, también vienes a justificar a tu hermana? Sentí que el mundo giraba y yo me quedaba quieto en el centro, abandonado. Le pedí que me recibiera en su casa, que me permitiera quedarme con mis caballeros, pero ella no accedía. Me hablaban de números, de conveniencia, de orden. Cornwall, que jamás alzó su copa sin calcular antes el precio del vino, se metió también. Y entonces Goneril alzó la voz, como quien ya no teme. Dijo que yo no necesitaba más de 25 hombres. Regan, que hasta hacía un momento dudaba, bajó aún más ese número. ¿10 hombres? Pregunté, sin creer lo que oía. ¿5? Agregó Goneril, como quien pone el último clavo. Y entonces, todo dentro de mí se quebró. No era cuestión de números, era mi dignidad lo que estaban recortando. Cada caballero que me quitaban era un fragmento de mi ser que se llevaban con ellos. ¿Y por qué necesito siquiera un sirviente si me quedo con ustedes? Pregunté casi gritando. No me provoquen más. No me hagan enloquecer. No me empujen al abismo. Porque no sé si puedo volver. Pero ya no me escuchaban. No como hijas, no como personas que me amaban. Tengo miedo. La tarde es gris y la tristeza del cielo se abre como una boca de muerto. Tiene mi corazón un llanto de princesa olvidada en el fondo de un desierto. Tengo miedo y me siento tan cansado y pequeño que reflojo la tarde sin meditar en ella. En mi cabeza enferma no ha de caber un sueño, así como en el cielo no ha cabido una estrella. Sin embargo, en mis ojos una pregunta existe y hay un grito en mi boca que mi boca no grita. No hay oído en la tierra que oiga mi queja triste, abandonada en medio de la tierra infinita. Se muere el universo de una calma agonía, sin la fiesta del sol o el crepúsculo verde. Agoniza Saturno como una pena mía. La tierra es una fruta negra que el cielo muerde. Y por la vastedad del vacío van ciegas las nubes de la tarde, como barcas perdidas que escondieran estrellas rotas en sus bodegas, y la muerte del mundo cae sobre mi vida. Salí de esa casa como un padre abandonado, como un rey despojado,
como un hombre que ya no pertenece a ningún lugar. Y entonces la tormenta comenzó. El cielo rugió. El viento me golpeó el rostro. Era como si el mundo sintiera lo que yo sentía, como si la naturaleza misma dijera: este hombre ha sido traicionado. Vientos, soplen con furia, revienten los robles, grité al cielo. Lluevan relámpagos que quiebren la tierra, que todo se destruya como han destruido mi corazón. Trueno sobre los pinos, la nube espesa desgranó sus uvas, cayó el agua de todo el cielo bajo. El viento dispersó su transparencia, se llenaron los árboles de anillos, de collares de lágrimas errantes. Gota a gota la lluvia se reúne otra vez en la tierra. Un solo trueno vuela sobre el mar y los pinos. Un movimiento sordo, un trueno opaco, oscuro. Son los muebles del cielo que se arrastran. De nube en nube caen los pianos de la altura, los armarios azules, las sillas y las camas cristalinas. Todo lo arrastra el viento. Canta y cuenta la lluvia. Las letras de agua caen, rompiendo las vocales contra los techos. Todo fue crónica perdida, sonata dispersada gota a gota. El corazón del agua y su escritura. Terminó la tormenta, pero el silencio es otro. La noche cayó sobre mí con un rugido que parecía salir de mis entrañas. No era solo lluvia la que caía del cielo, era algo más, un castigo, un juicio. El cielo parecía reflejar mi interior, agitado y roto, como si toda la naturaleza se hubiera alineado para mostrarme lo que soy. Un hombre sin centro, sin propósito, al fin desnudo, sin máscaras. Caminé sin rumbo, mis pies hundidos en el barro, los ropajes pegados al cuerpo por el agua, pero lo más empapado de mí era el alma, empapada de vergüenza, de error, de soledad. El viento me azotaba con fuerza, pero no huí, lo acepté, que el viento me golpee, que la tormenta me arrastre, que todo me purifique. ¿Qué quedaba de mí que mereciera ser salvado? Tristeza, tristeza, escarabajo de 7 patas rotas, huevo de telaraña, rata descalabrada, esqueleto de perro. Aquí no entras, no pasas. Ándate, vuelve al sur con tu paraguas, vuelve al norte con tus dientes de culebra. Aquí vive un poeta. La tristeza no puede entrar por estas puertas. Por las ventanas entra el aire del mundo, las rosas rojas nuevas, las banderas bordadas del pueblo y sus victorias. No puedes, aquí no entras. Sacude tus alas de murciélago, yo pisaré las plumas que caen de tu manto. Yo barreré los trozos de tu cadáver hacia los 4 puntos del viento. Yo te torceré el cuello, te coseré los ojos, cortaré tu mortaja y enterraré tus huesos roedores bajo la primavera de un manzano. Soplen vientos, grité al cielo, con la voz quebrada entre el trueno y el llanto. Revienten hasta que caiga el mundo. No les tengo miedo. ¿Qué rayo podría herirme más que la traición de una hija? Y no estaba solo. Aunque sentí esa soledad absoluta, no estaba solo. Detrás de mí, como una sombra persistente, caminaba Tom, el loco, el que habla con voces ajenas. Me hablaba de cosas extrañas, pero al menos su presencia me daba algo, aunque no entendiera qué. Tal vez era él mi único compañero ahora, mi único aliado en este mundo que se ha vuelto incomprensible. Tom, lo llamo así porque es todo lo que me queda. O tal vez es su locura lo único que puede comprender la mía. ¿No somos todos así?, me pregunté, pero no esperaba respuesta.
¿Qué es el hombre? Sin título, sin corona, sin poder. ¿Qué queda cuando caen las ropas del rey? Solo carne temblorosa, solo hueso, solo miedo. El viento aullaba y mis ropas se empapaban más y más. El frío me calaba los huesos y entonces tomé una decisión. No era locura, era revelación. Me despojaría de todo. No porque estuviera loco, sino porque entendí que ya no quedaba nada que sostener. Me quité los ropajes, los dejé caer al suelo como si fueran las cadenas que me habían atado durante años. La corona, la capa, el orgullo, todo caía en el barro. Y allí estaba yo, desnudo, solo, vulnerable. Esto es lo que somos, Tom, le dije, aunque no sabía si me escuchaba. Esto es lo que queda cuando el poder se desvanece. Un hombre sin nada, un hombre expuesto, un hombre solo. Pido silencio. Ahora me dejen tranquilo. Ahora se acostumbren sin mí. Yo voy a cerrar los ojos y solo quiero 5 cosas, 5 raíces preferidas. Una es el amor sin fin. Lo segundo es ver el otoño. No puedo ser sin que las hojas huelen y vuelvan a la tierra. Lo tercero es el grave invierno, la lluvia que amé, la caricia del fuego en el frío silvestre. En cuarto lugar, el verano, redondo como una sandía. La quinta cosa son tus ojos, Matilde mía, bien amada. No quiero dormir sin tus ojos. No quiero ser sin que me mires. Yo cambio la primavera porque tú me sigas mirando. Amigos, eso es cuanto quiero. Es casi nada y casi todo. Ahora si quieren se vayan. He vivido tanto que un día tendrán que olvidarme por fuerza, borrándome de la pizarra mi corazón interminable. Pero porque pido silencio, no crean que voy a morirme. Me pasa todo lo contrario. Sucede que voy a vivirme. Sucede que soy y que sigo. No será pues sino que adentro de mí crecerán cereales. Primero los granos que rompen la tierra para ver la luz, pero la madre tierra es oscura y dentro de mí soy oscuro. Soy como un pozo en cuyas aguas la noche deja sus estrellas y sigue sola por el campo. Se trata de que tanto he vivido que quiero vivir otro tanto. Nunca me sentí tan sonoro. Nunca he tenido tantos besos. Ahora, como siempre, es temprano. Vuela la luz con sus abejas. Déjenme solo con el día. Pido permiso para nacer. Me llevó la niebla, la locura, la tormenta. Todo se confundió. Me llevaron a una choza, luego a otra. Me hablaron, me alimentaron, me cuidaron, pero mi mente ya no estaba con ellos. Estaba perdida en algún lugar. Hablaba con truenos, con sombras, con mi propio reflejo. Me reía de mí mismo. Me maldecía con furia. Un rey me burlaba de mí entre risas amargas. Un rey que suplica amor. Un rey que da su reino como si fuera una limosna esperando gratitud. Un rey tan ciego que no puede ver hasta que ya ha perdido todo. Por la alta noche, por la vida entera, de lágrima a papel, de ropa en ropa, anduve en estos días abrumados. Fui el fugitivo de la policía y en la hora de cristal, en la espesura de estrellas solitarias, crucé ciudades, bosques, chacarerías, puertos. De la puerta de un ser humano a otro, de la mano de un ser a otro ser, a otro ser. Grave es la noche, pero el hombre ha dispuesto sus signos fraternales y a ciegas
por caminos y por sombras, llegué a la puerta iluminada, al pequeño punto de estrella que era mío, al fragmento de pan que en el bosque los lobos no habían todavía devorado. Una vez, a una casa en la campiña, llegué de noche. A nadie antes de aquella noche había visto ni adivinado siquiera aquellas existencias. ¿Cuánto hacían sus horas? Eran nuevas en mi conocimiento. Entré, eran 5 de familia. Todos, como en la noche de un incendio, se habían levantado. Estreché una y otra mano. Vi un rostro, otro rostro, que nada me decían. Eran puertas que antes no vi en la calle. Ojos que no conocían mi rostro. Y en la alta noche, apenas recibido, me tendía al cansancio, a dormir la congoja de mi patria. Mientras venía el sueño, el eco innumerable de la tierra con sus roncos ladridos y sus hebras de soledad. Continuaba la noche y yo pensaba, ¿dónde estoy? ¿Quiénes son? ¿Por qué me guardan hoy? ¿Por qué ellos que hasta hoy no me vieron abren sus puertas y defienden mi canto? Y nadie respondía, sino un rumor de noche deshojada, un tejido de grillos construyéndose. La noche entera apenas parecía temblar en el follaje. Tierra nocturna, a mi ventana llegabas con tus labios para que yo durmiera dulcemente, como cayendo sobre miles de hojas, de estación a estación, de nido a nido, de rama en rama, hasta quedar de pronto dormido como un muerto en sus raíces. No sé cuántos días pasaron. Las noches se confundían con los días. Las horas se disolvían en la nada. El barro, el agua, el viento, todo se volvía uno solo. Pero en algún momento alguien me llevó hacia Dover. No entendía por qué, no entendía nada. Pero sentí el olor a sal del mar, la tierra cerca, y supe que algo estaba cambiando. Y entonces la vi. Cordelia. No la vi como una princesa. No la vi como la hija que había desechado. La vi como si le estuviera mirando por primera vez, con los ojos de un hombre roto. Su rostro era calma. Sus ojos reflejaban una luz que no había visto en años. Su voz, tan suave, me envolvía como un bálsamo. Ella, la que había desterrado. Ella, a quien había abandonado por no adularme. Ella, que tenía todo el derecho de rechazarme, estaba allí, frente a mí, sosteniéndome. Padre, dijo con voz serena, no temas, estoy aquí. Yo no podía creerlo. Mi mente deliraba, pensaba que tal vez era un sueño, una ilusión creada por la tormenta, por mi mente destrozada. ¿Eres un espíritu? ¿Un ángel? ¿Acaso estoy muerto? Le pregunté temblando, sin poder creer que estaba ante ella. No, padre, respondió tan suave como una caricia. Soy yo, Cordelia, tu hija. Entonces, no pude más. Lloré, no por debilidad, sino por algo que llevaba mucho tiempo sin sentir. Lloré por lo que había perdido, por lo que había destruido, por lo que aún podía salvarse entre las ruinas de mi orgullo y mis errores. Ella no me recriminó nada, no me acusó, solo me miró con compasión, no con rabia. Me dijo, nunca dijo, te lo advertí, no, no buscó venganza, solo estuvo allí, sosteniéndome. He pecado contra ti, le dije con la voz quebrada, no merezco tu perdón. Ella no respondió con palabras, solo me tomó la mano. Y en ese simple gesto
Sentí algo que no había sentido en mucho tiempo. Humanidad, redención, amor. Por primera vez en años sentí que había algo dentro de mí que valía la pena. Abrí los ojos. La vi. Cordelia. Primero fue su voz suave, temblorosa, como si cantara desde muy lejos, desde algún recuerdo de cuando las cosas todavía tenían sentido. Luego su rostro, no había duda, era ella. No un sueño, no un espíritu, ella, viva y llorando. Me hablaba con dulzura, pero yo no podía entender qué hacía ahí. ¿Había muerto? ¿Estaba yo en el cielo? ¿O era esta otra forma de castigo, una ilusión para hacerme desear lo que no podía tener? Supe que era real cuando me tomó la mano, cuando sentí el calor de su piel, cuando una lágrima cayó sobre mi rostro, una lágrima suya. Quise arrodillarme ante ella, pedir perdón, decirle que todo lo que creí, todo lo que hice, fue por ceguera, pero apenas podía sostenerme en pie. Me hablaba y yo apenas podía contestar. Le pedí que no se burlara de mí, que no jugara con mi mente enferma. Y sin embargo, ahí estaba. Me reconocía, me llamaba padre con una ternura que dolía más que cualquier otro desprecio. Ken estaba cerca y otros hombres escuchaban, pero no intervenían. Tal vez sabían que ese instante no pertenecía al mundo, era solo de nosotros. No supe cuánto tiempo pasó entre ese reencuentro y lo inevitable. La guerra, ya en su final, se había decantado para el lado de mis hijas, de las otras, las que me abandonaron. El ejército francés había caído y con él nuestra débil esperanza. Cordelia y yo fuimos tomados prisioneros. Me acuerdo de la mirada de uno de los capitanes enemigos. No era cruel, no. Solo hacía su deber. Nos rodearon, nos escoltaron sin violencia. Total, ya no éramos una amenaza, sino apenas una sombra. Pero mientras caminábamos hacia nuestra celda, yo solo podía pensar en ella, en mi hija, en su voz y en la paz que me trajo. Ven, hija mía, le dije, tratando de sonreír, como si todo esto fuera un juego entre los dos. Entraremos juntos como si fuéramos reyes de otro mundo. Cantaremos en nuestra celda, hablaremos de todo, de nada. Seremos libres en lo único que aún nos pertenece. Este amor que no me supiste negar. Si muero, sobrevíveme con tanta fuerza pura que despiertes la furia del pálido y del frío. De sur a sur, levanta tus ojos indelebles. De sol a sol, que suene tu boca de guitarra. No quiero que vacilen tu risa ni tus pasos. No quiero que se muera mi herencia de alegría. No llames a mi pecho. Estoy ausente. Vive en mi ausencia como en una casa. Es una casa tan grande la ausencia que pasarás en ella a través de los muros y colgarás los cuadros en el aire. En una casa tan transparente, la ausencia sin vida que yo te haré vivir se verá. Y si sufres mi amor, me moriré otra vez. Ella me apretó la mano. No dijo nada. No hacía falta. A veces el silencio entre dos almas es más verdadero que 1000 palabras. Así nos llevaron. Así entramos en esa prisión, no como vencidos, sino como padre e hija que al fin se habían reencontrado. El mundo había colapsado a nuestro alrededor, pero ella estaba ahí. Y mientras su mano sostuviera la mía, yo no le temía a nada.
Sacadlos de aquí, dice alguien. ¿Quién más se atreve a separarnos? No, Cordelia, no. Si alguien lo intenta, arranquemos del cielo una tea ardiente que nos consuma a los dos, juntos, unidos en la tormenta. Sé que mis lágrimas ya no tienen valor, y las tuyas, tus lágrimas, hija mía, secarán pronto, no habrá más. El hambre, la peste, todo lo que sea capaz de destruir este mundo, lo veremos. Y será nuestro único consuelo. Los que nos hicieron esto, los que nos separaron, también se marcharán, uno por uno, ante el azote del destino. Hay cementerios sólidos, solos, tumbas llenas de huesos sin sonido, el corazón pasando un túnel oscuro, oscuro, oscuro. Como un naufragio hacia adentro nos morimos, como ahogarnos en el corazón, como irnos cayendo desde la piel del alma. Hay cadáveres, hay pies de pegajosa losa fría. Hay la muerte en los huesos como un sonido puro, como un ladrido de perro, saliendo de ciertas campanas, de ciertas tumbas, creciendo en la humedad, como el llanto o la lluvia. Yo veo solo a veces ataúdes a vela zarpar con difuntos pálidos, con mujeres de trenzas muertas, con panaderos blancos como ángeles, con niñas pensativas casadas con notarios, ataúdes subiendo el río vertical de los muertos, el río morado hacia arriba, con las velas hinchadas por el sonido de la muerte, hinchadas por el sonido silencioso de la muerte. A lo sonoro llega la muerte como un zapato sin piel, como un traje sin hombre. Llega a golpear con un anillo sin piedra y sin dedo. Llega a gritar sin boca, sin lengua, sin garganta. Sin embargo, sus pasos suenan y su vestido suena, callado como un árbol. Yo no sé, yo conozco poco, yo apenas veo, pero creo que su canto tiene color de violetas húmedas, de violetas acostumbradas a la tierra, porque la cara de la muerte es verde y la mirada de la muerte es verde, con la aguda humedad de una hoja de violeta y su grave color de invierno exasperado. Pero la muerte va también por el mundo vestida de escoba. Lame el suelo buscando difuntos. La muerte está en la escoba, en la lengua de la muerte, buscando muertos. Es la aguja de la muerte, buscando hilo. La muerte está en los catres, en los colchones lentos, en las frazadas negras, vive tendida y de repente sopla un sonido oscuro que hincha sábanas y hay camas navegando a un puerto en donde está esperando, vestida de almirante. ¡Ah! ¿Qué han hecho con ella? ¿Acaso son de mármol vuestros corazones? ¿De hierro vuestros ojos? No podéis ver lo que yo veo. La he perdido para siempre. Cordelia, si tan solo pudiera llorar como el hombre que fui, rompería los cielos con mis gritos. Si yo tuviera vuestra fuerza, podría romper la bóveda celeste con mis gritos. Pero no. Miradla. Está allí, insensible como la tierra. Me gustaría creer que aún vive. Puede ser. Dadme un espejo. Ah, si su aliento empaña el cristal, aún respirará. Vive. Sí, vive. Esta felicidad podría compensar todos mis sufrimientos. Pero no. No, ya sé lo que veo. Es la muerte. Y me ahoga más que todo lo que he conocido. Kent, ¿es este el éxito prometido a nuestra esperanza? ¿Es esto lo que me esperaban los cielos? ¿Qué más podría pedir si no fuera la vida de mi hija? ¡Oh, malditos traidores! ¡Malditos asesinos! Yo podría haberla salvado, pero ya no hay vuelta atrás. Ella está muerta.
Y ahora yo soy el asesino, el que no pudo hacer nada. ¿Quién sois? Mis ojos ya no ven como antes. ¿Quién sois? Mis fuerzas se desvanecen. Y es el noble Ken, el que estuvo siempre a mi lado. ¿Dónde está mi fiel Cayo? ¿Dónde está mi joven servidor que luchaba por mí? Si mi mente no estuviera tan rota, vería más clara. Pero la muerte me ha golpeado demasiado fuerte y mis otras hijas se han destruido también. La desdicha es mi única compañera. ¿Qué más queda? Todo está lleno de dolor, como si la muerte misma fuera la única constante en mi vida. ¿Cómo aceptar que el más vil de los seres, el mundo, ha gozado del respiro que yo nunca tendré? Mi pobre servidor también murió así. No puede ser. No más vida. ¿Cómo puede ser que el reptil más bajo goce aún de la vida mientras mi alma se desangra? Ay, que todos los cielos se rasguen y que el mismo infierno se alce para castigar tanta miseria. No volverás nunca, nunca, no más. Por favor, no tengo fuerzas. Ya no hay más razón. No, solo hay dolor. Muchas gracias.